Lamsogo Smai Memorial TV naitongnai ani khajani takhuk tei bukhuk sono ang tini twi kisingo phaiwi sok phaijak Marandi Moyalo. Tini ang oro phaiwi oroni kwnwi chokdri tei Moyal ochai bai bo malai phaikha, belaino baigo kaham de hwnsinai, tini jotto borok thusa khe malai phaimani bagwi, ang borokno khoroksa khoroksa khe swngnai, tabok Smai Memorial ni habani twiwi borok bwskango ta Choitro mase paimani o chini Baba Goria mwtai kotor bachanai, er pore 1 tarik Choitro, sorry, Boisago hwnkhe chini Baba Goria para para gurinai, oro bo haino borokni para o bo taklai hanai haini bagwino, borok bwswk bosor porei ba chini Baba Goiriano o kamio mankha, bwswk bosor porei sokphaikha borokno ang kok thaisa thaini swngnai, borokno ang belai kheno lamsogo sir chokdrino puilani swkangno, omo nini sinimung rogradi kisa. Bo omo kami to twi kiching to phano bo para biyang digi bo uttor de dokhin de bo tai khe tonglaijamani. Dokhin twi kiching para. Ani bumung khe Prodoino Jamatia. Aswk bagwi se ma saisinai ni bwle aswk. Galai ang taklai mwtai mani khub khatungjak. 18 bosor 3 mas pore gwi chwng mwtai manai. Khub khatungjak chwng para rokno bo khub lama rok swnamani khakai tongmani. Teisa dophe dophe ulo rok khaisinai khakalai tongo, watwi ni lama rok swnam manliya. Chwng sari rok khe para joto khe khungnwi khungsa khe meeting wnglainai. Samungni bagwi aswk baba phainai, lama rok swnalainai, lama rok sajok laiyano hwnwi ang khub khatungjak. Chwng je chuknai joto jono punjua masa khlaiwi boli rw laima khe chanai hinkha kamani. Ale aswkno khub. Hwnkhe sir, tei kaisa kok swngani muchukha oro je twi kiching para to twi kichingo luku kainwi tongo. Oro luku kainwini bisingo bo para bo biyang digini lukuni bo nwng kheno sir chokdri? Ang khe lai dokhin twi kiching lukuni chokdri. Ani poribar khe 70 poribar tongo. 70 poribar tongo, boni pore khana bai khana lukurok naiwi tongni joya karwi tei khoroksa chokdri bai haino hai salai phinai. O bono bo ang puila swkangno Smai Memorial habani simi ang lamsogo, sir nini puila sinimung rogradi. Chini hwnkhe Uttor Tikiching kamini chokdri no kok rok bo rwngjaya. Lama rok takjra twi ha. Uttor Tikiching kamini Mongol Charan Jamatia chokdri bo kok rok bo rwngjaya ba lama rok to takjra twi le kisa chole school jora rok twi le. Tei kok rok bo rwngjaya. Hwnkhe sir tei kaisa nini aro swngsinai, nini luku o le bo bwswk poribar tong? 23 poribar. Hwnkhe nini aro khe 23 poribar, yang khe nai hwnwi norok ma tong na jono kaisa bangchai de wngnai hwnwi ma chong? Khongnwi ani nokla rok bo kwrwi jaba. Dokhin Tikiching kami go no khlai lai ja sinai. Ahi chwng salai sari rok meeting lai sinai hi salai sinai hi ma tongjal hangka. Belai kheno hambai sir no bo ang haino haino tei khoroksa bai kok salai phisnai bo kheno Moyalni ochai, Marandi Moyalni ochai, sir no bo ang belai no lamsogo Smai Memorial habani swi puila nini sinimung kisa rogradi. Ani kheno Uttor Tikiching, Uttor Tikiching ni o kaisa moyal song bai chongwi rok phaijak ni bagwi gosei bo manajak ha, hwnkhe tabok gosei najagwi no oroni o tabok miya phro chini twibuk puja no khlai laiwi o jaga o ta kaisa kosolaiyani hi chongwi chini twibukni amaisa kuthung laiwi bono posano ba joto khe bak chalainai hi posa chalai hi kuthungwi tonglaijamani o jaga o phai sok phaijak chini tabok kok swng phainai bo sok phaijani ba chwng salai bo ma tongjago hwnkhe tei boni pore ang o phai sok phaijak no posano chai thangjalang thwngwi ani kok sawi kobomung narwgwi aswk jora twi ani kok sai rojakha. Belai kheno hambai sir no bo, hwnkhe ang tei kaisa nirokni thani swngsinai je tabok to chini Baba Goria nirokni para o phaiwi sok phainai. Oroni bisingo chini Jamatia ha hodani khlaiwi je Baba Goriani loge tongnai, horsini salsini, keba boroto tongnai, keba boroto tongya khlaiwi rwkphrai tongnai. O borok rokno nirokni lukuni simi, nirokni lukuni torof theke nirok bahai kok kwchar muchung kisa, bono kaisa sai khwna rwsidi. Chini lukuni kokni mote hwnkhlai chwng kheno chini luku o phaiwi chwng to mwtai phaimani kwdwkma ba pok paimani ba. Hwnkhe chini swkang phaiwi chwngno phwrwng phainai tongo hwnkhe chwng teibo hamjago. Hwnkhe phwrwng phaila hwnkhe chwng jugalani bo subida wngo, jugal sokmago, hwnkhe aswk jora twi ang sala. Ang swngmani khe sir, obo si, omo hai, omo bo nwng samani bo thik no. Ang bono kono chaya bo hoya, chabo bo hoya. Ang samani khe hai si, je Baba Goriani loge hingwi tongnai, o borok rokno ba o borok rok keba chaya khe tongnai, keba nungya khe tongnai, o borok rokno nirokni luku torof theke bo kok bahai khe kwcharani muchuk borokno. Bo ba chini chaya nungyani bang to chwng to nograi khlaiwi si ma baglaina khe chwng dunu lukuwi phano bono chwng uansugwi nailaiwi no chaya no chwng buthu khe de charwlainai, charwlaiya de bono chwng bebosta nalaiya, nalaijaya khoba. Ulo bebosta nalai chwng bebosta khlai phaiphuru kheno chwng sakhlai sokphisinai. Belai kheno hambai sir no, bo belai ni kok kaham sawi nirokni thani o jara oro phainai, babani loge tongnai hingnai rokno borok belai ni kok kwchar kha, kaham kok. Joya karwi nai tongdi Swmai Memorial TV no, hambai.